Kristu taq pø̄ we nvmchv̀ng rì dèní nø Yesu shø̀ngshv̀ng tiq mvshv́m vmvtshì lòng Yesu ó mvshv́m vlíngshì we bóy kaq wa we angni íe. Rø dø we gvray dvbù mungkà gø Luka lèga 9 tut 28 kèní 36 høq íe. Ya mungkà yv́ng gø Yesu nø angó mvshv́m vlíngshì we tvrà kaq dvtá nò we mungkà mv̀ng íe. Yesu nø vjú røtshì we dvgvp angó mvshv́m nø shøt wa língshìe wa kà tá lúnshìe. Wedø língshì we dvgvp ang nø Moshe nvng ang yv́ng Moshe nvng Eliya gø dvtánshì nø Yesu nvng tiq rá kà shø̀ne wa kà nøngmaq ya mungkà yv́ng tá lúnshìe. Wedø shø̀n we dvgvp Yesu ó belaq rì gø mongdv̀ng wa nø vlíngshìe wa nø kà yv́ng rø vdu we tvrà v̄le. Moshe nvng Eliya nvng Yesu angmaq vshø̀m gǿ kà shø̀n we kà rv́mboq rì yv̀ngò, Pitaí yv̀ngò wa kà gø tá lúnshìe. Lv́ngdø̀m nø rvmøt vdùng taqkèní kà tiq kà shø̀nò mènø ngà rvcv̄ngshì pè, ngàcè pè, nà ngàcè pè nø yapè ni íe, ang kà ètánøng wa nø vkàngpèí shø̀nò kà ya mungkà yv́ng tá lúnshì we tvrà íe. Dvdvm lúnshì we tvrà nø Yesu angó shø̀ngshv̀ng tiq mvshv́m angó mvshv́m vlíngshì we vmvtshì we rvtø̀ taq Moshe nvng Eliya kà shø̀n we tvrà kà gø dvdvm lúnshìe. Moshe nø kàgvp angli dvgvp taqkèní gvray ó dvrá dvtá nò we tvrà gø íe. Eliya kà nø kàdvtut shú kà dvtá nò we tvrà íe. Kàgvp angli dvgvp nø nøngmaq nø gvray ó dvrá nvng Mosheí nøngmaq kà gvray yv́ng kèní lú nò we dvrá kà nøngmaq cv̄n døng we tvrà nvng kàdvtut shú rì ó kàrì kà nøngmaq kv́mshì nø cúnshì we taqkèní Yesu ó chutchv́ng we mòngzø̀l kà nøngmaq to lún we Yesu kà vto lún lún dvpvt dvcøp we rvtø̀ íe. Dvcøp we tvrà íe wa kà nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Inìgø Yesu kàgvp angshǿr rvtø̀ høq we rvtø̀ taq nøngmaq nø Yesu ó dvrá, Yesu ó mòngkà kà, Yesuí wàò kàdvtut shú bv̀nlì, Yesu ó chutchv́ng bv̀nlì kà tàlv́m dvpvt gvrayí nøngmaq kà ègoshà we tvrà íe. Wervtnø Yesu ó kà kà táò kà nø kàgvp angli dvgvp kèní gvray Mosheí èzíshà we dvrá rì kà nvng kàdvtut shú rì ó mòngkà kà táò tvrà shvngbe kà kø̀mcøp ó tvrà íe wa kà nøngmaq dvdvm lúnshìe. Kàgvp angli dvgvp nø gvray Yesu ang vdè gvray ó kà táshì we vsvng nø we tvrà taqkèní cúnshì we vsvng nø kø̀mcøp we jejú. Kàgvp angli dvgvp cúnshì we dvrá kà cv̄n døng we tvrà nvng kàdvtut shú rì kà kà cv̄n døng we tvrà kà shvngbe kà kø̀mcøp we tvrà mv̀ng íe wa mé kà nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Nísì yv́ng nø Yesu yadø shø̀ngshv̀ng tiq mvshv́m angó mvshv́m vlíngshì we tvrà nø dvshà mvhøt we mèpvng gvrayí zílv́m dvgùng kà dvtá nò we tvrà gø íe. Yesu Jerusalem svng di nø dvshà mvhøt vhǿm nø wulgvng yv́ng shìá mèpvng ang jø̀ngjǿng dvgùng lúnlv́m dvpvt Yesuí wedø dvtá nò tvrà íe wa kà íe. Nøngmaq gǿrvm yv́ng gø kv́mshì we angcǿngcè rì gø gvray kà kv́mshì rvtnø Yesu kà shóngshì rvtnø kv́mnøt taqkèní cúnshì rvtnø kv́mshì we angcǿngcè í rvtnø nøngmaq vhǿm we dvshà mvhøt rì shvngbe mvldv̀mø lv̀ngdø̀m nø dvgùng lúnlv́m dvpvt íe wa kà íe. Wervtnø nøngmaq vhǿm we tvrà rì dvshà mvhøt rì nø gvray mvldv̀mø vpǿ tvng we tvrà dvgùng lúnlv́m tvrà mv̀ng íe wa kà Yesuí wedø nøngmaq kà dvdá nò tvrà íe. Vsø̀msì yv́ng nø lv̀ngdø̀m muqlàng mungdàn yv́ng nøngmaq gǿ vrv̀m lúnlv́m dvgùng kà Yesuí wedø shø̀ngshv̀ng mvshv́m vmvtshì nø angó mvshv́m vlíngshì nø lv̀mboq rì kà dvtá nò tvrà íe. Lv̀mboq rì gǿrvm gø wedø Yesu vmvt, shø̀ngshv̀ng vmvtshì dø shø̀ngshv̀ng mvshv́m vlíngshì dø angmaq gø gvray mungdàn yv́ng we jejú kà lú nò dø tiqdvchá nøngmaq gǿ vrv̀m gø lv̀ngdø̀mø wedø jejú lúnlv́m íe wa mé kà ya mungkà taqkèní dvdvm lúnshà íe. Shvngbe kàò a.